gdzieś obok rozbił się samolot. Przepraszam cię bardzo za to, że tak długo milczałem, lecz dopiero dzisiaj zaczynam rozumieć winię, którą mi przysłałem. Wczoraj odszedł ode mnie przyjaciel, z którym tak wiele łączyło, i dopiero dzisiaj zaczynam doceniać, czym jest życie i prawdziwa przyjaźń. Tej niezwykłej intencji, jaką jest pamięć o żołnierzach wyklętych. Tych wspomniałem przed tą mszą świętą, którym zawdzięczamy pewnie naszą wolność, którym zawdzięczamy ten dar Bożej obecności. Oni z całą pewnością byli i są blisko Boga. Dziękujemy dziś Panu Bogu za to, że mogliśmy doczekać tego pięknego święta, tej uroczystości, zarówno tego, co przeżyjemy za chwilę w świątyni, jak i tych podniosłych wydarzeń, które rozegrają się na zewnątrz naszego Kościoła. Równocześnie pomnik żołnierzy wyklętych kończy tryb tych pomników wokół naszej świątyni. Rozpoczął go pomnik Ojca Świętego Jana Pawła II, następnie obelisk, pomnik katastrofy smoleńskiej i ten jest trzecim, ostatnim. Było naszym założeniem, by pamięć narodowa i pamięć każdego z nas mogła tutaj zatrzymać się w tych miejscach na zewnątrz świątyni bez skrępowania i by każdy mógł pokłonić się Panu. Dzisiejszy autor psalmu mówi, że Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych. Drogi pasterzu, zechcieli nas otoczyć tym szańcem Twojej niezwykłej modlitwy i przyczyny stawienniczej Pana. To dzisiejsze święto kieruje naszą uwagę na Jezusa, naszego Zbawiciela, naszego Pana i Boga. Każe nam też podjąć refleksję nad tym, co to znaczy, że jesteśmy Kościołem, że jesteśmy chrześcijanami. Tu na ziemi, w ludzkiej społeczności, co wynika w sensie moralnym dla naszego sumienia, kiedy podejmujemy taką, a nie inną decyzję. To święto każe nam zastanowić się nad naszą wiernością Bogu i Ewangelii. Innego wyjścia
wszyscy te refleksje podjęli, bo z wierności wobec Jezusa kiedyś będziemy osądzeni, może już nie przez wyborców, tylko przez tego, który patrzy na wszystkie nasze wybory. Amen. Czuwaj nad nami nieustannie, jak pasterz nad swoją trzoną. Stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i kazałeś mu miłować bliźniego jak samego siebie. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, rodzący zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na żołnierzy wyklętych i pobłogosław ten pomnik, który upamiętnia ofiarę ich życia. Niech słowa wyryte w kamieniu utrwalają ich w pamięci i przypominają młodym pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci tak, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Juliusz Słowacki, testament mój. Trzeba było, szli więc na śmierć po kolei. Uczestnicy powstań narodowych od Kościuszkowskiego po powstania śląskie i wielkopolskie. Żołnierze legionów marszałka Józefa Piłsudskiego. Uczestnicy wojny polsko-bolszewickiej i II wojny światowej. Złożone dzieje naszej ojczyzny sprawiły, że nie wszystkie kamienie rzucone na szaniec, szczególnie te z okresu II wojny światowej, doczekały się w przyszłości hołdów, czci
i uznania. Przeciwnie, po zakończeniu wojny wielu uczestników walki z okupantem działających w strukturach Armii Krajowej, związanych z rządem polskim na emigracji, uznanych zostało za wrogów nowo powstałego państwa polskiego. Ci często bezimienni żołnierze z dnia na dzień zostali potraktowani z całą bezwzględnością i surowością przez swoich rodaków i ich radzieckich sojuszników. Zaplute karły reakcji, jak ich pogardliwie nazywano, trafiały do więzień. Aresztowanych bez sądu skazywano na śmierć. Mordowano i chowano w zbiorowych, bezimiennych mogiłach, odmawiając ich rodzinom wydania ciał, tym samym uniemożliwiając zorganizowanie godnego pochówku. I znów, jak w okresie wojny, ludzie ludziom zgotowali straszny los. Tragizm całej i tak okrutnej rzeczywistości potęgował fakt, że zrobili to rodacy rodakom. Polak znęcał się nad Polakiem. Polak mordował Polaka. Wyjątkowo bestialsko traktowano tych, którzy, gdy wymagała tego sytuacja, walczyli za wolność ojczyzny. Przelewali za nią krew, a po podpisaniu przez Niemcy hitlerowskiej kapitulacji nie spełniali według nowej władzy oczekiwań młodego państwa polskiego, zależnego od Związku Radzieckiego, ponieważ próbowali przeciwstawić się nowemu porządkowi. Nie uznawali hegemonii politycznej i gospodarczej Sowietów w naszym kraju. Marzyli o suwerennej Polsce. Żołnierze wyklęci, ci bestialsko zamordowani, zostali zasypani we wspólnych domach, bo przecież nie pochowani w grobach. A ci, którzy przeżyli w nieprzyjaznej im ojczyźnie, często wegetowali, opuszczeni i zapomniani. Żołnierze wyklęci długo musieli czekać na sprawiedliwość dziejową, na rehabilitację. Dopiero teraz odnajduje się pseudomogiły, gdzie znaleźli miejsce wiecznego spoczynku. Dzisiaj nam, ich następcom, pozostaje przywrócić im cześć i złożyć hołd. Z inicjatywy księdza prałata, proboszcza rzymskokatolickiej parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Ciechocinku, z dużym poparciem miejscowego oddziału Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych, społeczeństwa i władz miasta, dochodzi w dniu dzisiejszym do podniosłego wydarzenia – upamiętnienia żołnierzy wyklętych obeliskiem, który za chwilę zostanie odsłonięty. Chociaż w ten sposób uczcimy tych, którzy oddali swe życie za wolną Polskę. Przystając w tym miejscu, pochylmy z szacunkiem głowy przed anonimowymi bohaterami i złóżmy postanowienie. Niech już nigdy Polak nie podnosi ręki na Polaka. Jeśli mamy się wspierać, to tylko na argumenty. Szukajmy tego, co nas łączy, nie tego, co nas dzieli. Niech się więcej nie powtórzy tragiczna historia żołnierzy wyklętych. Okolicznościowy wieniec składa delegacja władz miasta Ciechocinka na czele z burmistrzem miasta Leszkiem Dzierżewiczem. Wiązankę złoży poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pan Łukasz Zbonikowski.
jeszcze starosta